Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari silakoken kerja rani, bage pe ulang tahun gerejanta GBKP Gading Serpong si peempatken i bas tanggal 10 Juli. Kenca ge warta jemaat si nim bas WA grupta secara lengkap. kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Invokasio si seh man banta i bas kebaktinta i bas minggu enda, e mekapken ibuat i bas Joel 2 ayat 21, bagenda kata Dibata, "O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah, erkiteken kerina si ibahan Tuhan man bandu." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 306, ayat 1, ibabai song leader ras organista. Gundari seh kita ku bas pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen, perpulungen ipindoken kami kundul. Mari silakoken secara responsoria. Sibenaken, senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina alu sada pedah man banta, e me gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina, guna kiniulin kegeluhenta dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada rencanana si mbelin, mena itepana kerina si nasa. Malem ate kami nggeluh i bas rencanaNdu, o Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena atena. Bujur Tuhan, terpujilah Kam. Meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji dingen sipemuliaken gelar Dibata, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 293 ayat 1. ngakun dosa? Turang ras senina, bagi ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken kinilatunggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, Tuhan, igejap kami, langa kami tutus makeken kepentaren si berekenNdu. Subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami. Langa kami ngasup makeken waktu alu mehuli, langa kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen langa kami pentar makeken ulih pencarin kami. Masuk kita ku bas paksa teneng. Guna tole nggejapken dosanta man Dibata, mari siendeken Kitab Ende-endenta nomor 278 ayat 1. Genduari seh kita ku bas berita pengalemi dosa, mari perpulungen ras-ras kita tedis. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man banta, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina kita si ngakuken dosanta. Nina, "Patuhlah kam man perentahKu. Tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam desken gelumbang si ergalun ku tepi lawit." Jesaya 48 ayat 18. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 282 ayat 1. Genduari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si terbuat i bas Heber 6 ayat 7 seh 8, iogeken kami jenda nari. Ogenta Heber 6 ayat 7 seh 8. Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata, e me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuansa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna, banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iciluk alu api. Cibarenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makenkenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, alu dem kiniteruken ukur, reh kami ku adepenNdu si badia, ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sebab igejapken kami, Kam tuhu-tuhu Dibata si Mada Kuasa, si erdiate nandangi kegeluhen kami. Erkiteken keleng ateNdu e me, maka i bas kerina cibal geluh kami tetap malem ate kami, sebab itandai kami Kam, Dibata kami si tetap mpekena-kena kami. Bujur Bapa, i bas wari Minggu si sendah enda pe, gerejaNdu GBKP Runggun Gading Serpong banci ngelakoken kerja rani, bage pe ngerayaken ulang tahun Runggun enda si peempatken. Bapa, i bas paksa enda dage, tole ate kami ras-ras ngataken bujur man baNdu, jenari ras-ras ka pe ate kami tole ndengkehken kataNdu, sebab kataNdu e kap jadi pergegeh, jadi penyemangat man kami, gelah alu bage ertambah-tambah kemalemen ate kami. SampatiNdu kemahenNdu si pakeNdu guna meritaken beritaNdu si meriah e, gelah setiap kata si isehken kemahenNdu enda jadi pasu-pasu man kerina ngawan perpulungenNdu. Enda ertoto kami i bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ngadep man Bapa si ni Surga. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Jesaya 30 ayat 23 seh ayat 24. Jesaya pasal 30 ayat 23 seh ayat 24, bagenda kata Tuhan. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbalmbal man ingan lembundu nggagat, jenggi lembundu ras kelede si nenggalai jumandu ndat gagaten si mbur ras si mejilena. Seh i jenda kata ndai, perpulungen si nikelengi Tuhan, isehken kami juah-juah ras salam sehat man banta kerina. Minggu si sendah enda, i bas almanak gerejanta igelari Minggu Merdang. Merdang. Bahasa Karo tentuna, janah merdang e banci siertiken nuan, tapi merdang e biasana ipake untuk page. Merdang ningen e biasana ipake untuk page, lang ertina nuan. Janah adi iorati orang-orang tuanta si ngenanami nai uga kin merdang enda, kepeken melala aturen-aturen, janah melala i je nilai-nilai pengajaren kerna merdang. Jadi adi nai, mungkin beda kuta, beda ka praktekna, tapi sidat kami informasi, adi nai merdang ningen e labo hanya pemilik jume, tapi iras-rasken. Janah lit nge aturenna, labo bebas ndadap dahin. Biasana erban jalurna, ntah pe erban baris page ndai, ai anak beru nari roka nina. E maka si maba benih, ai kalimbubu. Janah adi kin si man erdangken ndai juma ndai benih sada ayan, biasana lit nge baba kalimbubu ndai seh kari lima ayan. E maka nina, sada ayan si erdangken, empat ayan, em kari susunndu i keben man pagendu nimai rani denggo page si enda. Jadi, labo hanya sekedar nuan page, tapi lit i je pengajaren-pengajaren kerna perbahanen-perbahanen si mehuli. Lit i je pengajaren-pengajaren, prinsip-prinsip kerna uga kin aturen-aturen nggeluh i bas bekerja sama, i bas saling mendukung. Erkiteken anak beru si merdang, e maka kalimbubu maba benih. Si anak beru ka nandangi juma si merdang ndai, erkiteken kalimbubu si merdang, e kami ka erban ingan page ndai gelah banci isuanken. Em lebe tahap awal merdang ndai. Janah engkai maka gerejanta ngangkatken kerna Minggu Merdang? Ninta ndai merdang e khusus ipake untuk istilah nuan page, page me kari si jadi beras, beras me si jadi nakan, enda ngataken bahwa adi merdang denga berarti masih ada masa depan. Kalak si merdang denga berarti tedeh denga atena masa depan. Lang adi lanai nggit merdang, e lanai kap ia semangat nggeluh e. Ya, pagi pe mate ndai ngaku kai ku merdang nina, e lanai lit masa depan. Jadi, Minggu Merdang nina gerejanta enda ngerana bahwa kita masih menatap masa depan, kita masih penuh pengharapan akan masa depan. Walau pe lanai bentuk page, tapi prinsip merdang ndai nuan, enda tentu i bas pengertin berbuat kita, si ban kegiatenta, si ban dalanna reh pasu-pasu Dibata, tah kai gia bentukna i bas konteksta si gundari. Jadi i bas konteks kalak Karo si nai merdang, si penting lebe, page enggo lit, beras enggo lit, adi adumna banci darami, adi nurungna bas sabah, adi gule-gulenna banci bas jumah nina. Ertina page e kebutuhan yang sangat primer untuk mendukung kegeluhen. Jadi prinsipna i jenda kuakap, Minggu Merdang nina gerejanta, e mabai kita guna semangat menatap hari esok. Mungkin lit perbeben-perbeben, tapi arah Minggu Merdang enda isemangati kita bahwa ada semangat kita untuk menjalani hari-hari hidup kita, menatap masa depan kita. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, adi erlajar kita ndai arah teluna bagin Kata Dibata, baik invokasio, ogen, bage pe bahan khotbah, i bas nikapken si enda rukur kami, sebab teluna bagin Kata Dibata si tuhuna ngerana kerna akibat-akibat dosa di masa lalu, dan Tuhan berbicara, menyampaikan firman-Nya bahwa jika Anda bertobat, masa depan sungguh ada. Teluna kira-kira bage pesan dari firman Tuhan, baik si invokasio, bage pe ogenta, bage pe bahan khotbah. Adi sinen invokasionta ndai, Joel 2 ayat 21, konteks kitab Joel bahwa kalak Israel enda sedang dilanda oleh bencana belalang. E maka megati terjadi gagal panen. Engkai maka terjadi bage? Erkiteken kalak Israel enda tidak menjalani hidupnya sebagaimana mestinya sebagai bangsa pilihan Tuhan. Oleh sebab itu, Tuhan menghukum mereka dalam rangka kasih-Nya, uga gelah kalak Israel e mulihken min man bangKu. E maka adi sioge ndai invokasionta, o juma-juma ula mbiar, tapi ersurak janah meriahlah erkiteken kerina si iban Tuhan man bandu. Aminna gia gundari bencana belalang erbahan kam gagal panen, tapi adi mulihkenlah kam ku Tuhan, mulihkenlah kam nggeluh bagaimana seharusnya bangsa pilihan Tuhan, ola kam mbiar. Tuhan pasti memulihkan keadaan. Adi nuan kam, adi merdang kam, ola kam mbiar, pasti Tuhan akan memberi hasil. Jadi pesan si i je si ituhuna i bas kitab Joel adalah pesan pertobatan. Mengapa panen Anda gagal? Itu karena Anda melakukan kesalahan, nina Tuhan man umat Israel. Adi mulihkenlah kam man bangKu, Aku Dibata si Mada Kuasa, Aku ngasup mere keberhasilen man bandu. E pesan i je. Jadi, dalam kaitan Minggu Merdang ndai, ipesankenna kehidupan yang berkenan di mata Tuhan. Adi nai pe merdang pagi kita kuta, da kam lit kap, ras tertoto ningen me kin. Erpengendes man Tuhan. Berarti i jenda kam lit prinsip e, bagaimana kita hidup seturut dengan kehendak Tuhan supaya panen kita, pendahinta, adi konteks gundari, berhasil. Labo enda ngerana kerna teologi sukses, tapi tidak dapat dipungkiri memang orang yang mengandalkan Tuhan, lit kari lalap dalanna lebih berhasil ia asa si la mengandalkan Tuhan. Labo teologi sukses ya, tapi Alkitab menyaksikan itu, begitu. Jadi em si idah kami pesan i bas invokasionta, e me Joel 2 ayat 21. Benahi hidup Anda, benahi hubungan Anda dengan Tuhan, maka panen Anda akan berhasil. Kalau saat ini panen Anda gagal karena wabah belalang, itu karena Anda melakukan kesalahan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, e maka adi sinen ka ogenta Heber tah pe Ibrani, adi sipelajari konteksna maka surat Heber isehken man kalak Kristen si merap i Asia nina, janah kalak Kristen ndai sangana ngenanami kiniseran erkiteken status kekristenan. Jadi labo ngenanami kiniseran erkiteken nangko ia enggo gudam kalak ntah enggo penjaraken, la. Tapi ngenanami kiniseran erkiteken status kekristenan. Penulis kitab Heber ngirim surat penggembalaan, menyemangati. Gelah aminna gia kam ngenanami kiniseran erkiteken kam pengikut Kristus, ula kal kam murtad. Ula kal kam mulihken ku kinitekenndu si dekah. Sebab kalak Kristen si jadi alamat penulis surat Heber enda, ia memang terdiri dari berbagai latar belakang kiniteken. Dari berbagai latar belakang kiniteken, dungna enggo ia jadi kalak Kristen, tapi erkiteken enggo ia jadi kalak Kristen ndai, enda megati ia ipesega-sega, ipeasi-asi nina, ipendetken sejahat man bana. E maka, i bas kegeluhen masyarakat, kai kerina megati kalak enda jadi korban, dikorbankan, begitu. Tapi penulis surat Heber menyemangati. Megenggenlah kam. Adi sioge secara utuh, iteladankenna i je Kristus. Kristus pe kap ngenanami kiniseran. E maka wajar kal kam sebagai pengikut Kristus pe lit megati kalak si alu sengaja nusahi kam. Tapi tek kam, ise si megenggeng e ipasu-pasu Tuhan, ise si megenggeng e ndatken upah i bas Tuhan nari. E maka adi sinen ndai, khususna i bas ayat 7 ras ayat 8, i jenda penulis surat Heber enda ngandingken kegeluhen kerohanian ndai bagi sinuan-sinuan. Bagi sinuan-sinuan si enggo ierdangken ndai, isuanken ndai. Nina i bas ayat 7, taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata, e me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuansa. Adi sioge ayat sebelumna, dekam ayat 6, kukira bage maka banci sipahami secara utuh. Atau pe banci kari ogendu pasal 6 e keseluruhen, tapi ayat 6 saja oge kami nina bagenda. Tapi kenca si e murtad ia, ja nge ia tertegu mulihken seh jera, sebab ipakukenna denga ka Anak Dibata erbahanca megombang kalak man bana. Jadi situhuna enda persinget gelah tetaplah nggeluh i bas dalan si ngena ate Dibata, aminna lit gia kiniseran, ola kal kam murtad, nina, sebab adi murtad kam, alu kai nari kam iselamatken, nina. E maka iandingken penulis enda ndai ku sinuan-sinuan. Bagi nuan-nuan ndai enggo merdang, reh udan, e turah ia menghasilken. Bage kerna kam enggo terpilih jadi pengikut Kristus. Kata Dibata enggo ierdangken man bandu, turahlah min ia erbuah, buahna e erguna man kalak si deban. Me taneh si peturah sinuan-nuan si erguna man kalak si nuanisa nina. Bage min kegeluhen kerohanianndu ndai. Tentuna berhasil kam nina. Janah keberhasilenndu e erguna ka man kalak si deban. Tentu. Bage kap nca si indahna geluh enda me kin. Lit keberhasilenta, tersinikmati keberhasilenta e, kalak si deban ka pe ternikmatisa ka keberhasilenta e. Lang melala kang kalak berhasil. Das enggo berhasilna, erbiarna ka ia jumpa ras kalak si deban pe me kin. Pagar rumahna pe meganjang banna, asuhina denga ka je biang, awas anjing galak, nina ka ia enggo. Tapi pengajaren man banta la bage. Ibere Tuhan man bandu keberhasilen. Keberhasilenndu e ternikmatindu. I bas keberhasilenndu e pe ngataken bujur ka kalak man Tuhan erkiteken man kalak si deban pe ernanam langsung atau tidak langsung. Tentu memang minggunta minggu merdang, tapi kita GBKP Gading Serpong ngelakoken kerja rani. Merdang ras rani e la kap terpisah, me kin. La terpisah. Tandana tutus ateta merdang, e maka tandana ka enggo ipasu-pasu Tuhan kai si erdangken kita, e maka enggo banci kita rani. E la terpisah antara merdang ras rani, la terpisah. E maka siterusken ku bahan khotbah, e me Jesaya 30 ayat 23 seh 24. Enda pe hampir mirip konteksna ras Joel ndai. Kalak Israel i bas kesusahenna, walau pe ia bangsa pilihen Tuhan, tapi ternyata pada saat mereka mengalami pergumulan, mereka bukan minta tolong kepada Tuhan, tapi minta tolong kepada bangsa Mesir. Adi ogendu ayat-ayat sebelumna, e si ilakoken kalak Israel. Mindo penampat ia man kalak Mesir. E maka reh nina Tuhan, kai kin gegeh kalak Mesir? La kin tindaken bodoh nge si ibahanndu e? Adi Aku Dibata si Mada Kuasa, engkai maka man kalak Mesir kam mindo penampat? Kadang dahndu kebodohen si bagenda pe terjadi i bas kegeluhenta me kin. Tempa orang-orang tertentu kal siandalken, janah enggo tempa si tingkah Tuhan. Langa adi ku kalak si deban kita erpengarapen erkiteken bekas penuduhi Tuhan, e cara kerja Tuhan sah-sah saja me kin. Tapi megati enggo ilangkahi Tuhan e, enggo terlalu mengandalken jelma, e la ngena ate Tuhan. Kuakap e berlaku i bas prinsip merdang ndai, ntah bas dahinta, ntah i bas kita erbahan usaha. Lanai kita mindo petunjuk man Tuhan. Katakenlah contoh misalna, erbinaga ateku misalna. Ban kuidah ka kam kalak si enggo berpengalaman erbinaga, kam saja kuorati, lanai kutotoken pe man Tuhan. Enggo itingkah Tuhan. Tapi adi itotoken man Tuhan, "O Tuhan, erbinaga kal ateku. Sampatindu aku, ajarindu, uga nge enda carana," ia. Misalna tergejap bas kam, ie, bapa si anu kap enggo berpengalaman je, diskusi kam ras ia nina, labo dalih akap Tuhan. Banci saja ipake Tuhan teman-temanta guna ngajari kita, misalna. Tapi enda si ibahan Israel ndai lanai bage. Lanai ia permisi man Tuhan pe, langsung ia mindo penampat man kalak Mesir. E maka kena hukumen kalak enda, termasuk pe ancamen bas bangsa Asyur nari adi sioge konteksna. Tapi ku tengah-tengah situasi kena hukumen kalak ndai pe, keleng ate Tuhan e tetap isehkenNa. E maka iulih-ulihi nge bas konteks Jesaya enda dah kam, Dibata e senti si enca merawa nina. Dibata e senti si enca merawa. Jadi tupung kalak Israel ngaloken hukumen, reh kam berita si menyegarken, si menyejukken, mengundang. E maka, i bas bahan khotbahta ndai, adi sioge ayat 23, adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbal-mbal man ingan lembu nggaga. Engkai kin maka kam mengandalken Mesir? Alangkah baiknya, alangkah indahnya jika umat Israel kembali kepada Tuhan. Kepada Tuhan, pemilik alam semesta, Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Adi mulihkenlah kam man Tuhan, si enggo milih kam jadi bangsa pilihenNa, adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbal-mbal man ingan lembundu nggaga. Adi mulihkenlah kam man bangKu, Kujamini kal kam, nina Tuhan. Tapi adi sitik-sitik mis kam ngandalken Mesir, adi sitik-sitik lit la bagi ukurndu, mis itundalkenndu Aku, e la mejile hubungenta, nina Tuhan. Jadi, bahan khotbahta enda ndai merupakan undangan Tuhan kepada umat Israel supaya kembalilah pada-Ku. Adi mulihken kam man bangKu, Kupasu-pasu kam. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulih si man peraninndu, janah mbelang mbal-mbal man ingan lembundu nggaga. La tanggung-tanggung, la hanya sada bagin pasu-pasu Tuhan e. I bas kam merdang pe, i bas asuh-asuhenndu pe, ipesikapNa kerina. Adi mulihken kam man Tuhan, si enggo milih kam jadi bangsa pilihenNa. Ayat 24 nina, "Jenggi lembundu ras kelede si nenggalai jumandu, ndat gagaten si mbur ras si mejilena." E pe tole ngerana kerna pasu-pasu ndai, kerna jaminen-jaminen ndai. Lit lembundu, siat ka ntah pe bias ka ingan nanggalai. Lang pernah kami mulih ku kuta dah duban serana enggo pertanian. Ya, asuh-asuhen min uga ningen. Maka cukup ingan lembu gaga. Di samping si e, lit ka kalak si beluh motong lembu la ersora nina, ikap maka la tapang pe ngasuhi lembu nina. Tapi ku kalak Israel ndai, situasi tuhu-tuhu dijamin lembundu pe banci ia nggagat belang mbal-mbalna, banci ka ipake untuk nenggala. Dahndu banci ngerana kerna realita, banci ngerana kerna gambaren-gambaren, ntah pe kiasen-kiasen. Tapi intina, kembali kepada Tuhan, Tuhan akan mengatur semuanya sehingga semuanya akan berjalan dengan baik. Em pesan si idah kita i bas kitab Jesaya enda. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, tentuna kata enda seh man banta i tengah-tengah situasinta i bas COVID-19. Ndu, adi minggu si lewat kita ngerana kerna kerja rani, uga nge kita ngerana kerna kerja rani i bas situasi COVID-19. Tapi kukira mulihi bagi konteks Heber ndai, lit kiniseran, tapi uga kita ncidahken kesetianta je. Aku menarik kuakap semangat kita erban kerja rani. Lang lit nge, ya, sentabi dan lit nge runggun si menggumuli si enda, kami ntah banne kari ntah lang pe. Lit ka ibanna, teh bulan 9 e denggo nca normal situasi, tapi Gading Serpong labo kita tentuna petua-tuaken, tapi kukira enda silakoken erpalasken kinitekenta man Tuhan. Bicara bagenda kia situasi, me mehuli kal tetap kita ersembah man Tuhan. Maka rikut temanta pe nehken persembahen man Tuhan, rikutken pasu-pasu si iberekenNa. Enggo me ntabeh kal nge ersembah man Tuhan ndai, adi rikutken pasu-pasu si iberekenNa. Labo kap ipaksakenNa lebih asa gegeh, rikutken pasu-pasu si enggo iberekenNa. Dibata melias, bage. Enggo berena lebe, e maka, kasih ka, banci ulihkenndu nina. Me berekenNa denga man banta kerina COVID-19 gia me kin berekenNa denga. Aku megati kuandingken kerna nehken persembahen bagenda. Misalna, bas pikirenku ya, misalna, lit kalak si contoh ban mere, "Nde pandita 100.000," nina. "Kai e?" nina, "Meriah ukurku ndeh," nina. Bujur ningku meti. Kepeken ia ndai ndauh denga perdalanna, sentabi, enggo nde kubereken bandu 100 ndai, perlu kap aku 10, nina. Banci nge mulihken bangku 10.000, nina. Melo kap enggo kupase di lanai banci, ningku. Adi ia kal nge nde berekensa si 100 ndai. Aku bage usur kuupayaken menanam. Enggo bere Tuhan kal, e maka ingetndu min aku, nina. Sebagai respon, e kap maka adi bas gereja si pake bahasa persembahen, la bahasa sumbangen. Jadi sumbangen ningen, ntah lit kalak lanai man, enggo man sumbangen ah ndai, lanai ergegeh, sumbangen. Tapi adi persembahen e tanda kehamaten. Sebagai respon terhadap kebaikan. Jadi adi aku bage ndai kuban semacam argumentasi untuk ersembah. Lit kalak si mere 100.000, bre, ndi, enggo. Rempet kap kuinget lit ka bagenda ntah sitik, bangku mulihken 10 nina. La kal kupase adi lang nina. Tentu. Adi 100 kal nde berena 10 nge, ndi. Kukira bage kita ras Tuhan, tah kai deba enggo bere Tuhan. Nene nari, panganta setiap tiap wari gia bicara jumlahken kerina, gua kin akapndu enggo ngerina, mungkin. Tapi lit lalap pemere Tuhan seh i bas paksa enda. Maka meriah ukurta, banci silakoken ka kerja rani, sekaligus ka pe ulang tahun GBKP Runggun Gading Serpong si malem, si pe-4 tahun. 4 tahun enggo Runggun GBKP Gading Serpong e. E maka dalam 4 tahun e, lit marenda tangtang pajak, langa kita ras jenda, tambah ka usur teman-temanta ibahan Dibata. Kukira e pe sada bentuk pasu-pasu Tuhan. Reh teremna temanta arih, reh teremna temanta banci sikeleng-kelengen. E maka tole dage bagi prinsip merdang ndai, lit je perilaku-perilaku kiniulin, e kalah si suanken i tengah-tengah gerejanta enda, mari ras-ras kita ngelakoken kiniulin gelah tuhu-tuhu kai si erdangken kita mejile perturahna, janah banci ka kita rani i bas paksana ernanam man banta, ernanam pe man kalak si deban. Terpujilah Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, enggo isapa kami arah KataNdu. KataNdu e jadi pergegeh man kami. KataNdu e jadi penyemangat man kami. I bas kami merdang, untuk situasi kami gundari, i bas kami ndahiken dahin kami, adi erpengendeslah kami man baNdu, enda Kam si masu-masu kami. Kai si erdangken kami, mehuli perturahna, janah seh paksana banci ka rani ntah pe menghasilken. Bagem dage Bapa, pesanNdu arah KataNdu enda e me kap nggeluh i bas pertobaten. Kalak si nggeluh i bas pertobaten, e ibere Tuhan jaminen-jaminen kegeluhen man bana. Bage dage ate kami, idalani kami kegeluhen kami alu erkemalangen man bandu. Sampatindu kami, pegegehindu kami. I bas gelar Tuhan Yesus, isehken kami pertoton kami enda. Amin. Sabancina mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Marilah siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sor kelehan, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petuariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari reh Ia pagi ngeranaken si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul. Seh paksana ibere kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda e me Kolose 3 ayat 17. Nina Kata Dibata, "Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung siendesken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 315. Mari sipenagih pertoton syafaatta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, i bas pusuh kami nari, Tuhan, reh kami ngataken bujur ku adepenNdu si badia. Sebab igejap kami, sangap kal kap kami, erkiteken enggo ipilihNdu kami jadi anak-anakNdu. Igejapken kami, ipasu-pasuNdu kal kap kegeluhen kami, termasuk pe ipasu-pasuNdu kami i bas cara kami rukur, i bas cara kami ndalani kegeluhen enda, seh maka selaku anak-anak Tuhan enda malem ate kami ndalani wari-wari kami. Bujur dage i bas kerina keleng ateNdu, Tuhan. Jenari tole pe ertoto khusus kami kerna kerina ngawan GBKP Runggun Gading Serpong. Tuhan, Kam dage tetap si masu-masu kami kerina, baik enda orang-orang tua kami, Saitun, Mamre, Moria, Permata, KAKR, gelah sehat-sehat dage kami kerinana. Adi lit pe ngawan perpulungen Tuhan, si igejapkenna lit gangguan-gangguan kesehatan, enda pe erpengendes kami man Tuhan, gelah Kam dage si masu-masu, gelah sehat-sehat dage kami kerina. Alu bage, banci ka ngasup kami ndalani wari-wari kami bagi si enggo itetapkenNdu man kami sekalak-sekalak. Pasu-pasuNdu pendahin, pasu-pasuNdu usaha si itekuni kerina ngawan-ngawan perpulungenNdu, gelah arah pendahin, tah pe usaha si tekunina e, are banci ka dalanna Tuhan, ncukupken rejeki man kerina kekelengen kami enda. Alu bage, kerina ngawan-ngawan perpulungenNdu ngasup ia ncukupken keperlunna sehari-hari, bage ka pe ngasup ka ia tetap mendukung dahin-dahin pelayanan tengah-tengah gereja Tuhan. Jenari Bapa, kerna kerina kegiatan-kegiatan kami pe, baik perpulungen jabu-jabu, PA lembaga kategorial, kebaktian Minggu, ras si debanna kerina pelayanan tengah-tengah gerejaNdu, la ate kami lit kami ketadingen. Aminna gia teknis pelaksananna isesuaiken kami ras kondisi kami bas paksa enda. Tapi si pasti maka ate kami gelah kerina kegiatan pelayanan tengah-tengah gereja Tuhan banci tetap erdalan alu mehuli. Bapa, i bas wari sendah, idahndu kap maka ilakoken kami kerna kerja rani. Enda tentu sebagai sada tanda pengakun kami, maka i bas kerina paksa, khususna pe i bas paksa-paksa sulit pe, Tuhan si erkuasa e ngasup tetap mere rejeki man kami. E maka sebagai tanda kehamaten kami, isehken kami hasil kerja rani kami enda jadi persembahen man Tuhan. Tek kami, Bapa, melala denga bentuk pasu-pasuNdu si ateNdu isehkenNdu man kami. Janah tek pe kami, Bapa, i bas kami nehken hasil kerja rani enda, enda perbahanen si mehuli si ngena ate Tuhan, sebagai tanda keriahen ukur kami guna berbagi arah hasil si enggo iberekenNdu man kami. Bapa si ni Surga, jenari ertoto pe dage kami, kerna kerina kami serayan-serayanNdu, pandita, pertua, diaken, pasu-pasuNdu kami kerina, khususna ka pe BPMR kami, gelah ia pe tetap ngasup ngkoordinir dahin-dahin tengah-tengah runggun enda, seh maka kerina kegiatan-kegiatan tetap banci erdalan alu mehuli. Jenari, o Bapa, itotoken kami pe secara khusus kerna ngawan-ngawan kami si enggo ipercayakenNdu ia sebagai tenaga medis. Tuhan, enda pe tetap kal ipasu-pasu Kam, sehat-sehat ia kerina, gelah alu bage tetap ka banci ia melayani, khususna i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Jenari, o Bapa, ertoto ka pe dage kami ngataken bujur man baNdu, secara khusus kerna ulang tahun GBKP Gading Serpong si peempatken, tepatna 10 Juli tahun 2020 enda, enggo 4 tahun gerejandu enda jadi runggun. Tuhan, i bas 4 tahun enda pe tentu melala igejapken kami perkuah ate Tuhan, melala igejap kami pengarak-ngarak Tuhan, seh maka wari ku wari banci ka pe erteremna anak-anak Tuhan si banci ipersadakenndu i tengah-tengah runggun enda. E maka pasu-pasundu dage kami kerina, Bapa. Bagi ndai ibegi kami i bas katandu kerna pelaksanaan merdang, i je nuanken kiniulin, i je ndungi dahin ras-ras, janah adi bagelah ilakoken, tek kami mejile perturahna, janah tuhu-tuhu enda hasilna pe mehuli. Bage me harapen kami kerna gerejandu GBKP Gading Serpong enda, pasu-pasundu, gelah erlumba kami kerina merdang sue ras talenta kami, janah bekas pemasu-masun Tuhan sikap perdalanen gerejandu enda. Malem ate kami, sitedehken kami sada ras si debanna. Itotoken kami pe kerna rencana penggalangen dana si tertunda erkiteken situasi enda. Tek kami, Bapa, maka Kam pe tetap erdahin guna kiniulin, janah kami pe tetap semangat. E maka tetap dage ipikirken kami, ipindo kami petunjuk man Tuhan arah pertoton, gelah tuhu-tuhu i bas paksana kerina enda banci erdalan alu mehuli. Itotoken kami pe pemerintah kami, khususna pe i bas mengambil kebijakan-kebijakan guna mengatasi pandemi COVID-19 enda, gelah tuhu-tuhu dage secepatna pandemi enda pe berlalu i bas bangsa kami enda nari. Endesken kami dage kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu, khususna ka pe song leader, organis, bage pe tim multimedia, tah pe IT si enggo banci ngelaksanaken rekamen kami i bas karaben wari enda. Sehat-sehat dage kekelengen kami enda kerina. Enda me dage pertoton kami, Bapa, aloken Kamlah, sebab reh kami alu dem kiniteruken ukur i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Perpadanen man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu guna ndahiken dahin si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi kalak si bujur, adil ras tutus i bas ndahiken kerina dahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh si sampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami guna nampati teman rikutken kecibal geluhna. Segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta mengketi kegeluhen si tep-tep wari arah Kitab Ende-enden 290 ayat 1. Mari ertoto kita bagi si niajari Tuhan Yesus alu melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketilah kegeluhenndu si teptep wari, dalankenlah Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibatanta nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta enggo banci dung alu mehuli. Mari siukuri kata si enggo seh man banta i bas paksa tenang. Paksa tenang sibenaken. Amin. Salam mejuah-juah man banta kerina, selamat hari Minggu man banta jemaat GBKP Gading Serpong. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Puji Tuhan, ibadah Minggu kita sudah selesai pada hari ini tadi, sudah kita laksanakan dengan baik, dan puji Tuhan, kita sudah memberikan persembahan kita yang terbaik tadi dalam acara kerja rani kita. Dan saat ini juga kita bersyukur kepada Tuhan karena GBKP Gading Serpong sudah berusia 4 tahun. Dan pada saat ini kita akan merayakan secara simbolis acara ulang tahun GBKP Runggun Gading Serpong. Untuk itu, kami persilahkan Bapak kami Pendeta Pribadi Sembiring ke depan, Ketua Runggun, Ketua Suasana Ginting, Sekretaris Runggun, Diaken Berguna Bangun, Bendahara Runggun Mardani Tarigan. Untuk ketiga PPMR kita dan beserta pendeta, pada saat ini kami menginginkan untuk mereka memasang lilin simbolis acara ulang tahun GBKP Gading Serpong pada saat ini. Untuk itu kami persilahkan kepada pendeta dan ketiga ketua diaken kami untuk memasang lilin ulang tahun tersebut. Pada saat ini lilin akan dinyalakan, tanda simbolis ulang tahun GBKP Gading Serpong yang keempat. Kami persilakan kepada Bapak Pendeta, Pertua Diaken kami untuk menghidupkan lilin yang sudah tersedia. Lilin GBKP Gading Serpong ulang tahun keempat sudah nyala, dan pada saat ini kita sambut dengan kita bernyanyi Happy Birthday panjang umur untuk GBKP Gading Serpong. Sambil tepuk tangan, rasa syukur dan terima kasih kita kepada Tuhan. GBKP Gading Serpong telah berusia 4 tahun. wari enda, acara kerja rani, bage pe acara ulang tahun i tengah-tengah gerejanta enggo erdalan alu mehuli. Secara khusus, kami Majelis Runggun ngataken bujur man Tuhan, sebab alu pengarak-ngarakNa i bas tahun enda, i bas tanggal 10 Juli, si irayaken i bas wari enda tanggal 12 Juli 2020, enggo genap gerejanta berusia 4 tahun. E maka, ngataken bujur kita man Tuhan, janah kita kerina jemaat GBKP Gading Serpong, tetap kita ngataken bujur man Tuhan ras mengandalken Tuhan i bas kerina pelayanen-pelayanen i tengah-tengah gerejanta. Bage pe, kita harus lebih kompak i bas perjuangan kita menuju wari-wari si reh. I bas keputusan klasis enggo ikataken bahwa penggalangan dananta pe mundur menjadi 2022. Amin pe bage, enda tek kita bahwa enggo rencana Tuhan si mehulina man banta. E maka harus kita tetap setia ras erpengendes man Tuhan, gelah i bas paksana pagi penggalangan dananta banci terlaksana alu mehuli. Bagem kata i bas kami nari, Majelis Runggun, sehat-sehat kita kerina, ras mejuah-juah kita kerina. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, selamat hari Minggu. Terima kasih. Kami dari KKR mengucapkan selamat ulang tahun untuk GBKP Gading Serpong. Semoga semakin sukses. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kami i bas PJJ Betlehem ngataken selamat ulang tahun keempat man gerejanta Gading Serpong, semoga tetap maju dan jaya. Amin. Ya, kami mewakili PJJ Sektor Kanaan ucapkan selamat ulang tahun man gerejanta Runggun GBKP Gading Serpong keempat. Semoga semakin berkarya di jalan Tuhan. Terima kasih. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kami bas Komisi Mamre nari ngucapken selamat ulang tahun si peempatken man Gading Serpong. Ngarap kita ras pengarapen kita man Dibata maka reh lebena Gading Serpong semakin besar dan semakin jaya, semakin berkualitas dalam pelayanan. Bujur. Shalom, selamat hari Minggu. Saya dari perwakilan Permata mengucapkan selamat ulang tahun untuk gereja kami, Gading Serpong yang keempat. Semoga tetap di jalan Tuhan. Berkat untuk kita semua. Sukses selalu. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kami mewakili dari Moria mengucapkan selamat ulang tahun GBKP Gading Serpong. Tetap maju, sehat-sehat kita kerina. Amin. Demikianlah acara kebaktian kerja rani dan ucapan syukur ulang tahun GBKP Gading Serpong sudah bisa dilaksanakan dengan baik karena kasih Tuhan kepada kita semua. Dan saat ini kita mau makan bersama dan doa penutup. Kami persilahkan pendeta kami untuk membawakan doa penutup dan doa makan bersama pada hari ini. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage sipesikap ukurta, ras kita ertoto ku Dibata, ertoto kita. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, tangkas igejapken kami penemanindu pengarak-ngarakndu. Seh maka acara kebaktin kami i bas wari Minggundu si badia sendah enda enggo banci erdalan alu mehuli. Bage pe acara kerja rani, bage ka pe acara ulang tahun GBKP Gading Serpong si peempatken jadi runggun. Bujur dage i bas kerina penemanindu, Tuhan. Kerina kekelengenndu si enggo muat bagin i bas segedang-gedang acara kami enda ipasu-pasu Kam, khususna seksi ibadah kami, si enggo ngerancang kerina acara enda alu mehuli. Bujur Bapa, sehat-sehat dage pertua kami, bage pe kerina kami, serayanNdu ras ngawan perpulungen, bage pe song leader, organis, bage pe tim multimedia. Bujur dage bas kerina keleng ateNdu, Bapa. Iujungi kami acara enda, ate kami ras ngaloken pangan inemen si enggo isikapken. Tole dudurken tanNdu si melias, gelah arah man ras minem pe kami dat gegeh si mbaru kami, guna erngasupna kami ngelakoken si mehuli i bas kegeluhen enda. Pasu-pasuNdu tan-tan si enggo ngelatihi i bas nikapken pangan inemen enda. Ersada arih kami kerina, erlumba kami guna mempermuliaken Tuhan arah gerejaNdu enda. Tek kami semakin ipasu-pasuNdu kami kerina. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, isehken kami pertoton enda. Amin.